Qutabiyên pola heftê, ev em gehiştin yeka heftê. Unit 7 Lesson 1 ew jema hey demê borî This was a Roman town. Berê xwe bidê, dam guhê xwe bidin tiragê li destpêkê. Lesson 1. Unit 7, Lesson 1. Activity 1. I'm standing in the middle of Pompeii in the south of Italy. Pompeii was a Roman town 1900 years ago. Bob Crancy, an expert on Roman history, is with me. Bob, was Pompeii an important town? No, it wasn't. The town was quite small. We think there were about 10,000 people here. But Pompeii was full of beautiful houses. Were they like our houses? Yes and no. Some things were different. For example? Well, in the dining rooms there were tables, but there weren't any chairs. And there were cups, plates, and spoons, but there weren't any knives and forks. And were there any shops in Pompeii? Yes, there were shops and restaurants, and there was a big theatre too. Pompeii was a great place. Then one day there was an explosion. An explosion? Yes, a few kilometres away there was a volcano called Vesuvius. One afternoon at 2 o'clock there was a loud explosion. Dest xweş. Ev te çi dibêjin berê xwe bidê. I am standing in the middle of Pompeii. Ez ya rawestayim nîva Pompeii. Ev li vir taban serî dernekete Martin and some of the competitors are watching TV in the games village. Vê berê xwe dim vîdeoyê. Ev li vir yek wana dibêjin I am standing in the middle of Pompeii in the south of Italy. Pompeii was a Roman town 1,900 years and 900 years ago. Bob Cranzy, an expert on Roman history, is with me. Bist ez rawestam li nîva vî bajarê Pompey û li başûrê İtalya. Pompey bajarek Romanî bî berî 1900 sala. Bob Cranzy xebîr an ku zana şehrezayê mêjûa İtalî ev ê li gel min. Presenter ev ewa pêşkêş kir kakiye. Bob was Pompeii an important town erê Pompey bajarek giring bî. No it wasn't. The town was quite small. Bîştin bajar tamameti biçîk bî. We think there were about 10,000 people here. Em hizir dikin teqrîben 10,000 mirov li vê jiya but Pompeii was full of beautiful houses. Belê tijî xaniyê lawî. Presenter çi dibêjit pêşkêşker? Were they like our houses? Erê wek xaniyê me bîn ew. Bobî çi gotê yes and no. Belê û nexêr. Çawa? Some things were different. Hinde tişt ciyawaz bîn. Keçikê gotê for example yan ji kurke pêşkêşker. Well, in the dining room غرفة xwarinê dining room ya rûniştinê istiqbal yani ya şî zadî mesela there were tables mêze hebîn but there weren't any chairs belê kursîk nebîn and there were cups kop hebîn plates sênîk hebîn and spoons kepçik hebîn but there weren't any knives belê kêrik nebîn and forks çengal çatal and were there any shops in Pompeii erê dikan hebîn li wêrê Yes, there were. Belê hebîn. There were shops and restaurants mat'am jî hebîn. And there was a big theater. Şanogeriyek mezin cihê şanoyê hebîn li wêrê too her wisa. Pompeii was a great place. Cihekî gelek xweş bî, giring bî, baş bî, hez ku gotî great baş, xweş. Then one day there was an explosion. Rojekê dengê înfîcarekî hat. Teqek, bombek, ştek mezin. An explosion. Gotê evrê înfîcar teqe çi gotê yes a few kilometers away piçek kilometre ji vêrê dîr bî there was a volcano borkanek çêbî called a çi digotin vê borkanê bere xwe bide vê kelîmê bere xwe bide bel vêrê min bû te îna hê Vesuvius ehkî Vesuvius tamam da tu bi diristî bêje ev Kurdî jî hê ha bel vêrê sehkî da tu bizanê Vesuvius. Saki Vesuvius. One afternoon at 2 o'clock there was loud. There was a loud explosion. Û saet êkî piştî nîvro înfîcareka diya mezin li wêrê hebî. Vêrê qota bî mijwere bûn vana biket van feraxata da va pisyar û bersivêt xwarê çêkewte bersivêt wajik. Çi was bi çi wêr bi çi wêrin da taban tiştê ta tu dê was daynê tiştê ku tu dê wêr daynê tu muhtacî nerê bê dê ke nat tu muhtacî ne nerê bi taban me got tişt ew xwe bi ker taban Pompê dê bi çî wasn't very big ne gela mezin bî heve bersiva wê ye heve ya êkî ye. Yî number two there were thousands of people in Pompey hezara xelek hebîne ka çend hezar. Wêrê got 10,000. There were lots of beautiful houses in the town. Gelek avahiyê can hebîn. Ya çarê there weren't any chairs in the dining room. Cihê xwarinê ve wan xurfê xwarinê çi kursîk nebîn. Pompey was never was near Vesuvius. Belê xwe nêzîkî vî cihê hebî. There was an explosion at 2 o'clock. Înfîcarek hebî li wêrê. Belê xwe me got vêrê ev birkana henê dibêjinê Vesuvius ev helbê got Pompey nêzîkî cihê birkanê bî. Em ê çend pêzayînek derbarê Pompey min înayn zêde. Was Pompeii important town? No, it wasn't. Ne gelek girîng bî. Pompeii was a Roman town 1900 years ago. Xwe tabii şêd bute vê biket feraxat. Heke mesela bivêtin. Şêd ago bikete feraxat. Ev şêd tenî ago yani borî. Li demê borî. Dam sehkin kadîv da hinde nimûnê dî ji her min bute yetînayn. Sehke vê cümlê There were about 10,000 people here. Ev cümle affirmative cümle erê. Ke nerê there weren't any knives and forks. Ev cümle nerê. Ber xabê there weren't. Çi çil wêrê nebîn. Şêd bu tevab kit faragat. Kêrik û çatal. Vik ev ke nayê te xwandin qota biyana tu wê ji bizanê. Ew ke nayê te xwandin. Tamam. There were cups, plates and spoons. Evel wêrê hebîn. There was an explosion at 2 o'clock. Ew înfîcara saet çend bî? Ew ewa dengê hatî saet du bî. There were a big theater. Şanûyek mezin hebî. Biborin. Eve bir şanûyek mezin hebî li wêrê. Cihê şanûgeriya. Serkev şêwê pisyarê. Was there a theater in Pompeii erê li wêrê hebî yê there was. Was Marcus in the garden erê Marcus el-Hadiqayê bî. No, he wasn't. He was in his bedroom. Eva taban şerh hadîf da behsî mirovî dikit. Eva ke şêwê pisyar yê sunu tu pê bihesê. Heke çi şêwê hey. Eva bu aktiviteya siyê da ihtimal ev teyn. Ya dîtir Was his father in the garden? Erê babî el-Hadiqayê bî. No, he wasn't. He was in his office. Mekteba xwe vebî. Ofîsa xwe. Was his sister in the living room? Xurfayê living room xuşkayê living room vebî. No, she wasn't. She was in the garden. Ew el-Hadiqayê bî. Was his grandfather in his bedroom? Babî ser cihê xwe bî. No, he wasn't. He was in the dining room. Ew li dining room bî. Em li vê qota me ve boriyê sade tişteke renge tu li vêrê bişinî bibînê bi diristî belê te li pola heftê dîtibî. Tişt çi tiştî zanê cimla te boriye vêr tu bî bî menawê am û is û are was û were. Ev e ne. Elametê tu heke yesterday hebit ago an jî in 1995 an 2010 her saleka borî bid neyanûke. Heke got 2021 vid heyvê bêjit paşî. In the past demê borî an was û were tê da yan karê me êdî ye û didin tu ew ê tê da û last week û last month at the weekend this morning ev hemî demê borîne tu kişkî ji vat ristê da bîne ev te zanî borî ye. Taban rista borî boriyê sade taban ew ku ristek tiştek borî û teşnî behs kir. Çêna bit karê serekî ristê da hevdakî ev it hepile û goda ev nak hevin gel waz were. Boçî dê ayîncî paşî kevte çêna bide bit boriyê berdam me boriyê sade divêt. Sakê cidat ên. Lama belê piştî van waz wer çi tê sîfet û nav û cih nav û amrazê peywendî hemî sîfet mesela çi ye happy sad nav Ahmed Kawe computer cih nav may û his û hêr her wisa în û on û at ev hemî ên. Belê xwe bide vêrê qutabiyan. Ev guhurînê he çê dibin. Em bita was I am be I was. You are we are they are be you were we were they were. Li vêrê mesela He is kocel vêrê birî derket a nege derneket ew jî wisa bêjim. Sakî heke he she it mesela he is is bite çi? Is jî ki dibite was da tu xelet nekê. Mesela li vêrê he was, she was, it was da tu xelet nekê. Ev li vêrê nehat bînivîsîn. Me li vêrê heke bit pisyar were you dê bit yes I am. Heke bigihîşte were you at school tu li medresê bî yes I was. Were you at school behsê bi we hemiye çku you du mena dit yes we were. Tamam. Vêrê qota biyan ev xalê me gol gelet ênê am û is are was were ev hemî li gelet ê nav e sîfet e pronoun cih nav e hevalkar e amrazet peywendî e biker e işte hemî li gel was were watên. Seke rista erê I û he û she û it was gel dit û nav û adjective ev dîsa ve ewin. Tu wê bikên erê I û he û she û it wasn't. You we they were gel tê. You we they weren't. Heke bicê taban du nav bin û navê ku bit her gel were. Heke navek tenê bit was. Ev were ne were tu bicê where are you from where do you live. Ew W a tê da ev e ne ev ev e boriyê are ev e karê harîkarî ye. Seke nimûnê. He a school yesterday. Hiç ku te yesterday dît mana wê dihî tu dê zanî he çi li gel tê was. Have. There or they were at home last night. Hê şevî dî ew li mal bîn. Şêt bû te li vê re qota biyan. Ha ji ber vê kerîmê tu dê were girê. Şêt are bînit, is bînitin, was bînit her sê xelet in. Heke vê cênê got te bike nerêjik, were dê bite werin. Sekê they weren't at home last night. Ew ne li mal bîn şevî dî. He wasn't in his bed. Ew ne li cihê xwe bî. Berê xwe dê. Sekê he wasn't in his bed. Her cimlek bû te hat. Was were tê da bit. Lazim e tu bizanî ew cimle çi tişt e? Past simple e. Past simple. Vêca heke not tê da bit ew dê bit negative. Ne tê da bit dê bitin positive. Ew heye past positive heke ev nata henê neba tê da. Aha ev heye wasn't. Çiku nata tê da bî past negative. Heke tu ji xwe bikê pisyar û bersiv ta ev vê cimle exîrê. He was at home ew li malê bî. Çiku was hat me nîşaneke divê nîşanê demê borî. Çi ne? Ev tomorrow çênabe tu bêjî sibahî paşî bî elmal bîm sibahî elmal bîm paşî ev bû tu xelete cimle tu bêjî elmal bîm duhî an heftiya çûyî ev dibit yesterday. Qota bên sekin ev jî. Ev pisyar û bersiv. Hey were you dibite yes I was no I wasn't. Wa yan jî yes we were no we weren't. Ev heta vêrê tabi'ê wê ye. Was he was she was it yes he was no he wasn't. Yes she was no she wasn't. Yes it was, no it wasn't. Ew were they, yes they were, no they weren't. Ew mesela ev çi mesela vane? Were they at school ew mesela bin yes they were. An jî no they weren't. Was he your brother ew birayê te bî? Yes he was, no he wasn't. Ev vî şiklî. Were you ji xwe dibit I am. Yani I was. Seke nimûna. They were at home. Hê ev e mesela vê demê boriye. Heke gote te bom ke pisyar dê were te pêşî. Were they at home? Erê ew li mal bîn. Was he in his bed? Erê ew li nav cihê xwe bî? Bersiv yes he was, no he wasn't. Vêrê xwe me heman şêwe efektivîtiya duê tamam te şerh jî kir belê li vêrê me tirakayî dan guhê xwe bidinê. Activity 2. Past simple. To be. I was. He was. She was. It was. We were. You were. They were. I wasn't. He wasn't. She wasn't. It wasn't. We weren't. You weren't. They weren't. Were you? Yes, I was. No, I wasn't. Yes, we were. No, we weren't. Was he? Yes, he was. No, he wasn't. Was she? Yes, she was. No, she wasn't. Was it? Yes, it was. No, it wasn't. Were they? Yes, they were. No, they weren't. Dest xweş. Bir de bon verb to be was, were û wasn't û weren't deyne di va faraxata da. Sekê te gulê jî bî I û he û she it was gel têt û bû nerêt bite wasn't. You, we, they û du nav bin ya navê ku were gel têt û bû bersiv dê bite mesela bû nerê dê bite weren't. Pisyarê were you? Yes I was. No I wasn't. Yes we were. No we weren't. Yes, he was. No, he was. Was he, she, it. Yes, he was. An jî no, he wasn't. Yes, they were. No, they weren't. Ev e vî şêwê tenê ye. Tamam qutabîyan ev e bersiv ji îhtîmalet bin da min ê bo te nivîsîn jî da tu bibînî. Taban eke ez va xwe ne nivîsî jî bin tu bi xwe vana zanî. Were they, yes, they were, no, they weren't vî şêwê henê. Da ber xwe bidin vêr me ev duêt hejikê teyn a tu în bo cihî. Preposition of place. Ev pereştê wê ki activity-ya pêncê. Taban şêwê ya çarê ne daxil e. Şêwê cedwelê jî kê dayî te berê xwe bidê. Cedwelê di bin da înay. Mesela vêrê în li gel çi tê sehkê bo ciha. In the kitchen, in the garden, in the park, in bed, in his bed, in dining, in sehkê in the dining room. Ev hemî li gel va înê tê. Mesela in Spain, in English, ev in gel va jê tê. Spain û English. In mena wê jûr ve bo cihekê. In Spain yani li İspanya, English wê an England li Britanya ne English. Tu şi bêjî mesela in English language filan tişt me got. At li gel çi tê tê at home, at school, at the shops. Tu vaş ber bikê baş ji gavê gele cewînê. At my friend's house, at the cinema, at the games, at the restaurant, at lunch time, at the shops. Dikanê û demê firavînê û met'emê û gêma û le'b yani sînemê û mala hevalê xwe û va dikana û medrese û malê. Ev e bîn me'nê wana. Ev e at û me gotin. Berê vêrê taban dikan berê xwe bidin vêrê ka cerê pisyara wê çawa ne. Ha bel vêrê tu vê vana bizane. Tu şkû activity book da jî bînê xwe tabiyan sehkê ev el vêrê vê eva ji ber bike. I was at şi bute vê bikit faraxê. Dê at kit farax dê home înit wê tu bizanî kîş kîş va hemayîna dê at hilbijirî. Kîş kîş va îna tu dê în hilbijirî. Çi I was çi we were sehkê the kitchen my friend's house ev her evê nûken bute bi Kurdî gotin ev e temametiya wê bî. Vêrê me du kelîmê diyê heyîn there was yani tu tiştekî heyî li vêrê. There wasn't çi tişt nebî. Wek there is û there are. Ev e ji there were tiştek hebî, there weren't çi tişt nebî yan hindek tişt nebîn. Heke tu bikê pisyar where û when û ev pisyarê W mesela what û ew hemî dikevin pêşiyê. Was were û şinîka saj mesela were they, was he sehkê vî şikilê yani mesela where were you yesterday? Where was he last week? Ew li kî vebî? Ev vî şêwê henê. Em ê berê xwe din nimûnê. Sehkê Where were you yesterday evening? Tu dihî şev li kî vebî? I was at home. Hê were you me got bite I was min li serî gote te an bite we were heke bû geleka. He was in the park yesterday. We were at school 2 days ago. Berî du roj em li vêrê bîn. Ev taban min te nimûnek ser vêyîn ama tu bes fêr bibê. Tu bijî pa birayê te ew li kî vebîn. Where were your brother and his friend yesterday? Birayê te hevalî çi ku bîndû min got wê heke birayê te tinê ba where was your brother, your father, your teacher? Ev li verî bi eyne bij vana jî bike pisyar û bersiv berê xwe bide xwe tabiyan. Sehkê where were you at va dema tu li kî vebî yesterday an jî 3 days ago berî sê roj e. Mesela where were you at 7 o'clock yesterday? Tu dihî li kî vebî saet 7 I was at home. Where were you at 9 o'clock last night? Dî şev tu bi kî vebî I was at school. Mesela an jî at home an in the cinema. Ev vî şekilî aynen wî were jî vî şekilî Ev at û in home berê xwe bide at school at home in bed. Ev saet bu tasa çêkir bî look. Hemen activity ya şeşê xwe tabiyan çi dibêjte me. Her babetek te wergirt. Wek min got te hemî her çend ketê bit Sunrise da vê zincîra he. Dê dimekê bişte kar rabe Hinde çêke dihî tu li kî vebî hinde rista sakî yesterday at 8 o'clock I was in the kitchen. At 12 o'clock ê sakî tamam kirin tu ji xwe va tişta bînê at 12 o'clock I was in the garden. At 7 o'clock I was at the shops. At 8 o'clock I was in the park. At 10 o'clock I was at home. Ev asa dîsa roja xwe bêjê. Ev vî şiya wî xwe bes hemşî tu bizanê he, she, it was geltêt aycik you, we, they were geltêt tu bikê nerê dê bid wasn't tu werin wekî dî şêwê pisyarê dê bid yes no yan dê bersivê te bid. Û wî te her ev taban demê borî bî boriyê sade present ve past simple her tiştek demê borî da tu bêjî vî şêwe ye. Evel gel wazir te cimle hemî jî dîtin Play û go tişte tê da nebîn. Ema babetê dîv da tu dê wan jî bînê hingî ew karê te was the were nayê digel. Û her pisyarek te hebit tu şê navê mamosta beroj virêkê çi Facebook, Instagram, Snap, TikTok dê bersiva te ser. Em ji bîr nekin cere serê da wanê dî jî bigehin we û ji ber pisyara jî û her wisa. Bo hevala ji vir rêkin da hemî jê mifadar bin û heta em û hîn activity book ya dîv vê da temametiya vê bi xêr bimînin.